Mi anndinay non Monsieur Bawuri ko pris en otage. Mi fillo. Monsieur Bawuri, na e jam mum woni hannde ɗo. Mi waɗana on ɗo non révélation taw fii on fuɗɗo yewtere nden. Hara on concentraaki e makko kanko, na kanko, mi yeetike on. Toujours CNRD hino jonnude en ka wedditoɗen e mum. Na kanko Bawuri, yimɓe non goo aray ɗo jooni, na meɗen anndi ko onon pita on fof ko ɗum wonɗaa mo e laɓɓinande. Non, na laɓɓinangol ma mi woni. Mi fewtinay en woni, mboddi ko hoore nden, na bukkol ngol. CNRD kala mo woni e gollidude e mum, anndee ɓe addii ɓe ɓiƴii on tigi nokku goo, ɓe jonnii mo lagabal ngal o maɗɗii ngal tawata o waawataa tuttude ngal ɗon, o waawataa kadi dirde ɗon. Mi anndaa non si ɗon anndi kon ɗum wi'etee lagabal. Bawuri e CNRD yewtano haa e saa'i tawi o faalaama démissionde. CNRD kon ɗum wi'i mo. Hiɗa anndi ko waɗunoo kon 2010. Innde maa no yalti nder ton, ɗa anndi a faalano waɗde goɗɗum e ndii leydi, ɗa anndi meɗen anndi fii ɗum ɗon. Si a faalaaka e men nannge, maa men lanna fii maa, no men lanniri fii woɓɓe goo, a jooɗoto ne'oɗaa waɗaa ko mi wi'i kon. A faami? Bawuri ko e hoore on contrat ɗo woni fewndo ɗo ni. Si on anndaa toola ari yeetike on ɗum ɗon. Bawuri hannde ɗo, kala ka woni e yewtude ka téléphone makko, woni ko e application, woni ko appel direct, fow CNRD no humpiti, no anndi kadi kala mo woni e yiidude e muɗum. Fus o jogaaki. Ko o waɗiraa ka o waɗaa ɗo ni ni, ko haa golle maɓɓe ɗe ɓe faalaa ɗen waɗa. Janngo non mi arana en détail ji moƴƴa, mi waɗana en révélation hay ɓe candidat ɓe ɓe on ɗo yiide ɗo fof, rôle ko honɗum woni on tigi ko waɗi kon, haa si ɓe jaɓani mo o wona candidat, ko honɗum waɗi, ko honɗum ɓe jonniri ɓe mbuuɗi, ko honɗum kañum kadi si ɓe gaynoy waɗoyde ka ɓe waɗata kon, ko honɗum woni deal mo ɓe haldidi e on tigi on, hakkunde ɓe wonooɓe premier ministre, hakkunde ɓe wonooɓe chef de file de l'opposition, hakkunde ɓen wonooɓe ka ɓe waɗata wo mo kala e maɓɓe poste mo jonnetee on. Ɗin ɗon fop min hendike ɗum fop addaama ɗo. Janngo non si Alla jaɓi, mi weƴƴitanay on ɗum ɗo. Fii hannde kadi non ɓurtugol waɗugol non ñamaku e nder ndiyam maɓɓe ɗan. Ara ukka ko tuuni e nder satalde maɓɓe nden. Ɓay, si mi wowlii hannde kadi ko ɓe obligé ara e changugol. O yi'ay non ka toɓɓere ɗimmere, seede kon ko moni e wowlude kon, si toola ari wowlii ɗo goɗɗum, kon no tawirta haray mi jonnii ɓe golle ɗe ɓe waɗa. Bref, arten non jooni e makko kanko Monsieur Bawuri. O yalti o waɗi yewtere nde o wi'i, yawnooɓe ɓen Nicaragua si wonoy ɗo seeɗa, ɓe artay. Mi yi'i réaction ji bus no yalta fii muɗum, o faala nattude Guinéen ɓe, o faala waɗde ɗum no woyi, no tawa e mum. Kono ko o faala yaltintinde e kene, ko wondema kala ɓe arɓe hino landaade hannde kaydi, ko immigrant économique ɓe. Na doguɓe ko wiyetee kon crise politique. Et je suis très étonné de voir que tous les commentateurs n'ont pas souligné cela. L'objectif derrière la sortie de Monsieur Baouri, en parlant d'attractivité de la Guinée, lorsqu'il dit qu'en peu de temps, tous les Guinéens allaient à l'étranger, et il a choisi ceux qui sont passés par le Nicaragua, qui sont aujourd'hui des demandeurs d'asile du côté des États-Unis, il dit qu'il y aura tellement de prospérité que ceux-là reviendront au pays pour travailler. Le message voulu, c'est de faire croire aux Américains, à tous les pays de l'étranger, comme ça a été le cas de l'Allemagne par exemple, que ces personnes n'ont pas fui la précarité. Enfin, quand je parle de précarité, qu'ils n'ont pas fui les persécutions. Le message voulu, c'est de faire croire que ce sont des immigrants économiques déguisés en demandeurs d'asile. C'est ça le message voulu. Et au moment où l'administration Trump est très regardante en ce qui concerne les demandeurs d'asile qui viennent en réalité voler l'emploi aux Américains, c'est un message très fort, mais très dangereux pour les demandeurs d'asile. Alors que lui, Baouri, il sait qu'il a été asilant à un moment donné, qu'il a été réfugié à un moment donné. Il connaît que la situation à l'époque était moindre qu'aujourd'hui. Mais il s'est permis de faire croire à l'opinion, parce qu'il y avait des représentants de ces pays étrangers, de ces pays occidentaux, et qui auront accès à sa sortie. Certains même ont accès à sa communication en langue étrangère, c'est-à-dire l'ambassade d'Allemagne peut recevoir son discours en français, celui des États-Unis pareil, parce que c'est pas une sortie comme ça improvisée, non. Le contenu de son message est aussi transcrit dans une langue accessible à ses représentations diplomatiques. Et donc, lorsque lui, il fait croire que tous ces jeunes qui ont bravé les risques du voyage, qui sont passés par un pays lointain, qui ont marché, ont pris des canots, et ils ont pris des embarcations de fortune pour se retrouver à la frontière, rentrer dans un pays où ils risquaient tout, faire croire que ceux-là ont fui la misère et qu'ils sont des faux demandeurs d'asile est un discours dangereux et irresponsable de sa part. Parce que désormais, ce qu'on opposera à ces demandeurs d'asile, c'est de leur dire: votre pays va très bien. Il y a eu un contrat minier qui a été signé. Vous n'avez aucune raison d'être ici dans notre pays. Rentrez chez vous. Parce qu'on sait que vous n'êtes pas des persécutés dans votre pays. Vous avez fui la misère. Vous n'êtes qu'en train de fuir la situation économique de votre pays. Et puisque cette situation s'est améliorée, ou bien qu'elle s'est réglée, vous devez rentrer chez vous. Voilà l'un des objectifs. Le deuxième objectif, parce qu'ils espèrent qu'en collaborant avec les autorités occidentales, avec les pays occidentaux, qui veulent se débarrasser de ce flux de migrants, ils obtiendront des avantages. Parmi ces avantages, l'effacement de certaines dettes ou l'octroi de certains dons ou l'accès à certains crédits. C'est ça l'objectif de la sortie de Baouri. C'est de faire les yeux doux aux pays occidentaux qui cherchent à trouver par tous les moyens aujourd'hui, les moyens possibles pour rapatrier des étrangers. Et lui, en faisant une telle sortie, il fait les yeux doux à ces derniers qui verront en sa sortie une opportunité de chasser des Guinéens. Alors que la réalité est que aujourd'hui, des médias sont fermés. La liberté d'expression est compromise. Les gens disparaissent, ça c'est leur terme, mais ils sont en réalité kidnappés. Nous sommes en Birmanie, nous sommes en Chine, nous sommes sous une dictature, alors que nous sommes au 21e siècle. Faire une telle sortie, c'est irresponsable de la part de Baouri. À la limite, c'est sadique et inhumain. Parce que ceux-là, même si on dit qu'aujourd'hui les gens sont en train de se partager du diamant en pleine route, en pleine circulation, et que des Guinéens aujourd'hui sont payés, ils reçoivent des avantages sociaux, ces personnes qui ont fui le danger ne vont pas revenir en Guinée. Parce qu'ils essayent de sauver leur vie. Ils ne veulent pas rentrer dans une prison à ciel ouvert. C'est ça la vérité. C'est ça qui doit être mis en avant. Que ce ne sont pas des migrants politiques, ce ne sont pas des migrants économiques. La preuve en est qu'il y en a certains d'entre eux qui ont dû fermer des magasins pour fuir la misère parce qu'ils n'étaient pas à l'abri. Un pays où des bandits viennent éliminer le chef de famille en pleine nuit sans qu'il y ait l'intervention de la police, ça, c'est pas un pays. Un pays où il y a l'incendie dans une école et que les intervenants, les secouristes sont obligés de jeter des enfants par la fenêtre, c'est pas un pays. En tout cas, c'est pas un pays où on est en sécurité. Un pays où des directeurs d'entreprise sont kidnappés et des rançons sont demandées, nous sommes en Haïti, nous sommes en Colombie. En tout cas, nous sommes dans tout sauf un pays. Voilà maintenant un message sorti pour faire croire que ces gens en difficulté, en détresse, qui essaient de sauver leur vie, qui ont bravé tous les risques du voyage pour se retrouver là, vont rentrer lorsque leur vie est encore en danger. Et là, ce n'est même pas les personnes qui sont en Guinée qui sont menacées. C'est que ceux qui sont maintenant à l'étranger qui sont ciblés indirectement par des kidnappings sur les membres de leur famille. Et là, Baouri, qui a été condamné par contumace pour sa responsabilité à un coup d'État manqué sur un président démocratiquement élu, c'est lui qui se permet de faire croire que lorsque la situation de la Guinée va se régler, les gens vont plier bagages pour rentrer dans le pays. Donc, il fait fi, il banalise toutes les violations de droits de l'homme dans le pays. Un pays où l'ONU même a demandé à ce qu'on fasse de la lumière sur la disparition de mineurs, les enfants de Eli Kamano. Lui, il fait croire que lorsque la situation de la Guinée va se régler, des gens vont rentrer dans cet enfer. C'est irresponsable, c'est inhumain, c'est sadique. Les termes ne sont pas du tout bien appropriés pour qualifier cette sortie de Baouri. Allons maintenant au deuxième point, justement, pour parler de la situation économique du pays. Vous voulez faire appel à des gens qui sont à l'étranger pour qu'ils rentrent. C'est bien. Ouais, vous n'aviez pas besoin de le faire. Lorsqu'il y a eu le coup d'État du 5 septembre, vous n'avez pas eu besoin de prendre un mégaphone pour dire aux Guinéens de rentrer. Vous n'avez pas eu besoin de faire croire que il y a du travail, il y a de la prospérité, il y a à manger, à boire pour que les gens rentrent au pays. Non, vous n'avez pas eu besoin de ça. Allez voir les statistiques. Jamais les hôtels guinéens n'ont été aussi remplis qu'entre la période du mois de septembre au mois de novembre 2021. Parce que tous ceux qui sont au niveau de la diaspora ont décidé de rentrer parce que pour eux, c'est un nouveau soleil qui brillait sur la Guinée. Donc les discours que vous êtes en train de faire là, vous n'avez pas besoin de les faire. Il suffit tout simplement de passer à l'acte pour que le Guinéen lui-même rentre volontiers. Nous avons vu en 2021. Mais jamais, depuis que la Guinée est Guinée, depuis 1958, il y a eu un flux aussi considérable de sortie massive de la Guinée que maintenant, 2023, entre 2022 et 2025. Le pays s'est vidé complètement de ses citoyens. Allez dans les pays limitrophes. Faites les statistiques. Faites un sondage pour voir le nombre de Guinéens issus de la Guinée récemment qui se trouvent dans les pays limitrophes. Vous allez vous prendre la tête. C'est énorme. À tel point qu'aujourd'hui, les Guinéens ne sont pas menacés qu'en Guinée. Ils sont plus menacés à l'étranger parce qu'ils ont inondé les pays frontaliers de leur nombre. À tel point que leur pays d'accueil estime qu'ils sont tellement nombreux. Pendant ce temps, allez en Guinée. Et vous, vous nous faites croire que tout va bien. Vous avez vu la sortie de monsieur Karamo Kaba, qui fait une sortie à la Zimbabwe. Qu'est-ce qui s'est passé en Zimbabwe ? Le Zimbabwe a connu tellement une inflation qu'ils étaient obligés de faire un billet de 500 000. C'est pas 500 000, hein. Est-ce que c'est pas un billet de 5 milliards que je vois là devant moi ? En tout cas, quand on dit 7, de 500 millions plutôt. Un billet de 500 millions, c'est ce que je vois ici. Pas un billet d'1 million. Attendez. Est-ce que d'ailleurs c'est 500 millions que je vois là ? Aidez-moi à faire la lecture, parce que quand les chiffres, comme le disait Feu K au carré, je suis pas confronté aux chiffres, hein, je suis un enseignant. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Le septième, c'est million. Donc 1 million, 500 millions, un billet de 500 millions. C'est ce que je vois ici. Un billet de 500 millions. Au Zimbabwe, un billet de 500 millions. Lorsque nous avons sorti, nous avons parlé de la situation du rapport du FMI, enfin, une fuite qui avait été mise sur la place publique. Il y a lui, il y a monsieur Silla, un ancien fonctionnaire du FMI, qui sont sortis pour nous contredire, pour dire que c'est pas vrai, que c'est de l'intox. L'hyperinflation a déjà commencé en Guinée. Mais ils sont en train de maquiller la situation pour vous faire croire qu'il n'y a rien. Circulez, il n'y a rien à voir. C'est ce qu'on vous fait croire. Dans les jours à venir, ce n'est pas du tout une panique que nous sommes en train de lancer. Ce n'est pas une panique. C'est lui-même qui est sorti après avoir analysé et trouvé que le fait d'aller directement au changement de la monnaie, c'est-à-dire du franc guinéen pour revenir vers le syli, parce que il y a eu deux choses. Nous avions fait la révélation ici il y a quelques semaines qu'il y a eu une discussion et deux idées ont été émises. Deux propositions, deux options s'offraient à la Guinée. C'est soit créer une nouvelle monnaie qu'ils allaient appeler le Dimba, certains ont dit la Dimba, d'autres ont dit on va revenir au Sili, le Sili guinéen. L'objectif, c'est, puisqu'ils ont utilisé la planche à billets et que les institutions internationales de notation, bien qu'ils ont manipulé la dernière fois, et c'était pas pour rien qu'on vous avait fait ce rapport selon eux, le classement de la Guinée selon le FMI, c'était pas pour rien qu'on vous le disait. On vous préparait en fait à ce qui est en train de se révéler maintenant. C'est pas pour rien. Et aujourd'hui, c'est pas tout que nous allons vous dire. La situation économique de la Guinée est tellement catastrophique que s'ils ne font pas recours à ce changement de monnaie ou à l'utilisation de ces gros billets, nous n'allons pas pouvoir nous en sortir. La notation au niveau international a baissé. Les organisations monétaires internationales ont compris que la Guinée a utilisé la planche à billets, donc ils ont dévalorisé la Guinée. Il y a eu dévaluation de la monnaie, de la valeur du franc guinéen. Deux options s'offrent, comme j'ai dit, c'est de changer la monnaie, donc quitter le franc guinéen pour aller vers une autre monnaie et réduire le nombre de zéros, comme l'avait fait la Sierra Leone récemment. Donc, au lieu de gros billets avec plus de zéros, ils réduisent. Cette option, puisque nous sommes sortis pour déjà la dénoncer et faire la révélation avant l'application de cette option, ils passent maintenant par une autre option, celle d'augmenter le nombre de billets. Mais ils n'avaient pas de choix. Cela dénote de la situation de la mauvaise santé de l'économie guinéenne. Il faut que les Guinéens comprennent ça. Pendant qu'on vous fait croire que la Guinée va être un Eldorado, nous avons l'obligation de vous dire que c'est plutôt le contraire. Un pays où on dit, on prédit que les Guinéens vont quitter l'étranger pour rentrer, alors que des enseignants sont en train de faire des pieds et des mains pour recevoir leur dû, nous avons du mal à croire à ça. Un pays où on nous fait miroiter que c'est un paradis, alors que des gens, des contractuels, peinent à accéder à ce qui est déjà leur droit aujourd'hui, nous avons du mal à croire que ce soit un paradis. Mais tout ceci, puisque les médias sont fermés, personne ne pourra venir vous faire cette autopsie, ce diagnostic de la vraie situation de la Guinée. Personne n'osera le dire. Mais heureusement, puisque nous avons des oreilles et des yeux à l'intérieur du système qui nous remontent les vraies informations pour qu'on les mette à votre disposition, voilà pourquoi aujourd'hui nous vous révélons que cette sortie, elle est symptomatique de ce que nous avions déjà annoncé, dénoncé et prédit il y a quelques mois. Ça fait maintenant un an depuis que la Guinée est dans un bourbier économique et financier. C'est la banqueroute. Ils refusent de vous dire cette vérité. Ils se cachent derrière des montants obtenus çà et là par des pressions sur des opérateurs économiques et des narcotrafiquants. Et là encore, il faut faire une pause. Vous avez suivi récemment une sortie attribuée à, enfin, une vidéo dans laquelle on dit que le président Alpha Condé serait dans un projet de déstabiliser la Guinée et que les enquêtes ont pu mettre main sur ses collaborateurs. Vous avez vu la vidéo. On voit un homme parler, on voit quelques armes mises par terre, des gris-gris, donc c'est ça, des choses du domaine du surnaturel, et puis une dame. Après nous avoir servi en 2023, si je ne m'abuse, cette vidéo de monsieur Keita qui dit qu'il était sur le point de faire un coup d'État, là, on n'a pas dit que c'était un président, on a dit que c'était un groupe de militaires qui avait décidé de faire un coup d'État, mais que finalement, après l'échec de ce coup d'État, ils ont été graciés. Ils sont venus présenter des excuses. Ça, c'était le volume 1 de ce sketch que le CNRD voulait nous servir. 2024, ils nous ont sorti, donc soit 12 mois après, ils nous ont sorti cette affaire de 200 000 dollars saisis du côté du Libéria et qu'il y avait encore un autre projet, cette fois-ci de la part du président Alpha Condé, et qu'il voulait déstabiliser la Guinée à partir du Libéria. Si c'était si facile de faire un coup d'État avec 200 000, je ne pense pas qu'en Afrique, il allait y avoir un président. Parce que le moindre opérateur économique aurait pu attenter à la vie d'un président. Et président Alpha Condé, tellement naïf qu'il est, il va tenter de faire une rébellion à partir de la Guinée forestière, alors qu'il a accès à des endroits plus proches de Conakry. Ça, c'était l'acte 2 de ce sketch, de ce cinéma que voulait nous servir le CNRD. Là, ils ont trouvé, puisqu'il n'y a jamais deux sans trois, que non, puisqu'il a fait une sortie du côté de l'Angola, il faut essayer d'anticiper, lui donner des problèmes au niveau de la Turquie pour voir si les autorités turques vont céder et l'extrader. Et là, on nous prend quelques personnes et on nous met quelques armes devant qui ne coûtent même pas 10 000 et on dit que c'est avec ça qu'il voulait déstabiliser la Guinée. CNRD, votre fournisseur de cam, vous devez vraiment le changer. Respectez-nous un peu. Respectez ce qu'on appelle un régime, respectez ce qu'on appelle l'autorité de l'État. Respectez Monsieur Alpha Condé un peu. Respectez-nous. Après avoir fait 11 ans à la tête de l'État, c'est sur quelques individus que lui, il va compter pour déstabiliser le pays. Ce message, c'est pour toi, Mamadi. Tous les coups d'État qui ont eu lieu en Guinée n'ont pas été faits par un ancien président. Si tu n'as pas fait cette remarque, je te fais cette remarque. En Guinée, nous avons eu plusieurs coups d'État. Tous les coups d'État jusqu'en 2021 étaient contre des cadavres. C'est quand le président décède que des militaires se lèvent pour dire : « Nous prenons notre responsabilité. » Ça, c'était jusqu'en 1984. Toi, Mamadi, tu as fait une innovation. Tu es venu, tu as fait un coup d'État contre un président. C'est une première. Mais ton coup d'État, ce n'est pas Dadis qui l'a fait. Ce n'est pas Konaté qui l'a fait. Ce sont les deux anciens présidents que nous avions jusqu'en 2021. Ceci pour te dire que tu as peur du président Alpha Condé. Alors que toi, lorsque tu as fait ton coup d'État, ce n'est pas un ancien président qui a fait le coup d'État contre Alpha Condé. Et si nous allons sur la logique qui, celui qui est venu par les armes partira par les armes, et qu'il n'y a jamais un sans deux, et il n'y a jamais, l'unicité n'appartient qu'à Dieu. Il est le seul unique. Tout ce qui se fait aujourd'hui s'était fait hier, et ce qui se fait aujourd'hui pourrait se faire demain. Si toi, tu n'as pas eu un ancien président pour faire un coup d'État sur Alpha Condé, ce n'est pas un ancien président qui fera un coup d'État sur toi. C'est quelqu'un de ton entourage, un de tes proches, de la même façon, quelqu'un en qui on avait confiance qui fera le coup d'État sur toi. Ça, c'est tout simplement pour que tu arrêtes ce cinéma. Et que un peu vous collez la paix aux gens. Pour que vous respectiez l'intelligence des Guinéens que nous sommes. Et pour que vous relâchiez ces innocentes personnes que vous avez arrêtées. Vous allez voir dans les jours à venir que vous n'avez mis main sur personne. Parce que ce que vous craignez, vous n'allez même pas d'ailleurs l'échapper, ça c'est un. Nous allons continuer à faire des révélations parce que vous pensez que ce sont ces personnes qui nous donnent des informations. Nous, nos sources d'informations, vous ne les aurez pas. Et je vous mets au défi ici que nous allons encore faire des révélations plus troublantes, plus confidentielles que nous l'avions fait avant. Parce que, et c'est ce qui est le drôle dans cette histoire, comme on dit, le troupeau de moutons a peur du loup parce qu'on lui a vendu la peur que c'est un loup qui pourrait venir le dévorer. Il se réfugie du côté du berger et il voit en ce berger son sauveur. Mais le jour du marché hebdomadaire, c'est ce berger décidant d'améliorer sa situation financière qui choisira un des moutons dans sa bergerie pour l'amener au marché hebdomadaire et vendre ce mouton qui va se retrouver à la boucherie. pour servir de repas à une famille. Tu es intelligent, assez intelligent pour comprendre de quoi je suis en train de parler. En résumé, c'est celui-là qu'on pense être notre protecteur qui peut un jour se révéler être le loup. Mais c'est sur le loup qu'on va toujours crier. On va avoir peur du loup. Mais ce loup, finalement, finira par être un mythe. Parce qu'il y a le voleur aussi, qui n'est pas un loup. Il y a le passant aussi, à qui on peut généreusement donner ce mouton. Dans un acte de charité, dans un acte de courtoisie, dans un acte de bienveillance. Ça peut arriver. Mais c'est sur le loup qu'on va toujours crier. Le loup aujourd'hui, c'est Alpha Condé. On va penser que c'est le loup, il faut avoir peur du loup. Mais il vous a fait comprendre qu'il n'est pas un loup, que c'est un serpent. Et c'est ce serpent caché qui va mordre. Mais savez-vous que ce n'est pas le serpent qui tue, c'est sa morsure. Et sa morsure aussi, c'est le venin. Mamadi, tu as le venin avec toi. Ce serpent, il a déjà mordu, hein. Le venin, tu l'as. Écoute très bien. C'est des paraboles que je suis en train de te donner. Il vous a dit qu'il est le serpent. Comme je l'ai déjà dit dans un de mes lives, j'ai dit ici entre le CNRD et le président Alpha Condé, si lui, il est le serpent qui nous a administré aujourd'hui cette morsure qui est Mamadi Doumbouya, le venin, c'est le CNRD. C'est lui qui est dangereux. Parce que pendant ce régime, ce qui tuait, c'était l'armée, la partie nuisible, c'était la partie malade qui tuait. C'est elle qui kidnappait, c'est elle qui tuait dans les manifestations. Celle-là, elle est restée. Ça, c'est le venin, c'est ça qui tue. Avez-vous une fois vu un militant du RPG aller s'attaquer à un militant de l'UFDG avec une arme à la main? Avez-vous vu ça? On a vu des images détournées de leur contexte. Quelqu'un habillé avec un t-shirt du RPG arc-en-ciel, avec un sabre dans les mains. Mais en réalité, c'est un magicien qui avait ça et qui avait pour habitude, lui, de prendre ce sabre et de se taper avec ce sabre sans se blesser. Lui, c'était ça son jeu, c'était ça qu'il montrait aux gens pour dire qu'il est invincible et qu'une arme ne peut pas le blesser. C'était ça. Mais cette photo a été prise, a été distillée par des gens qui voulaient vendre la peur aux militants de l'opposition à l'époque pour leur dire, vous voyez, les militants du RPG, c'est des violents. Voilà les armes qu'ils ont. Et il est protégé. C'est ça qu'on nous faisait croire. Alors que ceux qui rentraient dans les quartiers pour tuer, c'étaient des hommes en uniforme. Et c'est eux qui continuent de le faire. Donc, quand il vous a dit que le serpent qui est caché, qui mord, sachez qu'il a déjà mordu. Le venin, il est à côté de toi. Tu l'as. Tu te promènes avec ce venin. C'est juste une question de temps. Entre-temps, épargnez-nous. Épargnez-nous de votre mascarade, dans tous les sens. J'espère que ce message, tu le comprendras. J'espère aussi qu'il atterrira sur de bonnes oreilles. Dans de bonnes oreilles. Je l'espère. Arten e Pular. E jawdi Lagine ndin, mi yewtiino on balɗe no feƴƴi ɗoo, min ni on. Ɓay tun mbuuɗi ɗin on marii ɗi. On wondi e majji ka cuuɗi. Si ɓe araali ɓe tawi on ka cuuɗi, ɓe wari on, ɓe jatti ɗi, ɓe faamini ko banndi arani on, ɓe huɓɓa yiite ka cuuɗi mon fii yo ɗin mbuuɗi sumu. Mi inni on ndaaree ɗin mbuuɗi no ɗi yaltira Lagine. Onon jogiiɓe mbuuɗi ɗin ka banque, mi wi'i yahee yaltinoyon mbuuɗi mon ɗin ton fow, senson ɗi waɗon ɗi devise. Sikkuɗon ko e sama kala mi woni. Hannde ɗoo non, fuɗɗike yaltitude, on fuɗɗike yiide ko mi wonnoo wowlude kon. Pendant que live on heɓi 1 heure 15 minutes. En 15 minutes mi wuggoo ɗoo, tinna mi ndaara no mi gaynira mo ɗoo, timma 1 heure 30 minutes. Hay si mi waawaali ko no jentitee tun moƴƴa ko mi woni on e wowlande kon. Njulaaɓe Lagine, marɓe kaalisi Lagine. Ƴettee ɗii mbuuɗi mon, senson ɗi devise. On sikkay non ko mi woni e wowlude ɗoo, ko mi wowlay tun woni min toola, parce que himiɗo dartaade ngu njaggu, parce que miɗo añi CNRD, parce que miɗo añi Mamadi. Mamadi giɗo makko ara non ka réseaux sociaux ji ɗoo 2021. Yelaniiɗo mon o wonay général, toriiɗo on yo aru taw, ado hay o arde. Wowli kadi ko honno o ardirta. Giɗo makko ara non ko min toola non. Si Mamadi jentino, Ko men wonnoo mo e yewtude kon, hannde ɗoo Lagine harayno ko nden nokkuure nde tawata wonnooɓe ka jananiri fow ari leydi ndin hannde ɗoo fewndo ni, ndi wawnoo feƴƴitaade kawtalɗe meɗen ɓen ɗon fow. Kono o suɓii janfa kan, o suɓii fenaande nden, o suɓii ɗayne ɗen. Hannde ɗoo non o naatii ka waawataa yaltude, o gaynii haɓɓaade nder ton, alaa huunde ko waawi waɗugol. Puisque non yanal ngal hannde kadi ngal anndi ɓe innay unotooɗo woncitataa ko ɗon o woni. Ko mi woni e yiltitaade ɗoo ko fii yo nanu onon tawɓe ɓen hiɗon yawitii. O yii ka kañum Karamo Kaba wi'i, ɓe adday mbuuɗi 50 000, ɓe adday mbuuɗi 100 000. Miɗo maanditi Guinée Bissau, hari ɓe mokotono ɓe, ɓe inna pesos on Guinée Bissau, ɓe inna si a yehi a yoɓanoma ɗum ɗon, miɗo anndi oto ala men ñande goo naɓuno ton dongal baafata. Ɓe yehi ɓe tippinoy ton dongal ngal. Tamberlier. Ɓay ɓe yoɓii ɓe mbuuɗi ɗin ko e saakuuji mbuuɗi ɗin waɗaa. Mi nanayno ɓe inna wonɗo yaade maakiti mbuuɗi ɗin ko e burweeti waɗetenoo yahe, hakke maa kadi ɗuuɗi. Ɗoo non yo hewtu ɗon CNRD tawa goɗɗo ko pumpuuru yaadata ka maakiti, ɓe waɗande en biyeeje 50 000 e 100 000. Leydi ndin ndi tawata no hetti ko mbuuɗi seeɗaaji yaadata e mun ka maakiti artida e piiji buy. Seede haarama ka luttundi. Onon yawitiiɓe ɓen ko mo woni e wowlude kon on fuɗɗike yiide. Ɗum ɗoo le naa tola wowli koy. Naa tola wowli fof fii mum. Gibi mi fuɗɗii wiide, dites la vérité, dites la vérité aux Guinéens et dites-leur ce qui se passe. Mi fuɗɗinoke wowlude ɗum gibi 2023, duuɓi ɗiɗi. CNRD no ɓokkitaade. Hannde ɗoo no hewti ka tawata ɓe kalike, ɓe waawataa yaade yeeso, ɓe waawataa artirde ɓaawo huunde, ɓe waawataa. Fewndo mi wi'unoo ɗoo ɓe sensude mbuuɗi ɗin, ɓe watta ɗi ndimba, ko parce que hannde kadi planche à billets mo ɓe gollirten, ko honɗum woni planche à billets? Ko tuma tawi mbuuɗi ɗin masse monétaire on, mbuuɗi wonɗi e jinndude ɗin Lagine. Ka Fonds monétaire international anndi fii, parce que mbuuɗi ɗin ko or mo jogiɗen on, kaŋŋe ko jogiɗen kon e ngaluuji leydi ndin, ko ɗum ɗon haani feppondirgol e mbuuɗi ko jogiɗen kon. No woodi non ɓen aynuɓe ɗum, aynooɓe wota ƴettu ɗuɗɗina, ɗum no wayi wa si goɗɗo eno defude maafe, o yeetee ko yimɓe njowo wona defaneede. O waɗa maafe on tekkuɗo. O yeetee non ɓen njowo mo kala kadi no ardude e goreejo muuɗum. Donc woni yimɓe 10. Maakiti yahanooma, kala ko wi'etee maafe soodanooma. Wonɗo e defude on inna ɓay tun ñaamooɓe ɓen ɗuuday ɓeyden ndiyan ɗan. On anndi si a ɓeydii ndiyan, a ɓeyday kadi lanɗan ka. Ɓen ɗon 10 wonɓe e arde ɓen gooto, njowooɓe ɓen mo kala no ardude e gooto, on ɗon kañun kadi mo kala inna, "A, mi noddii njaatigiijo an goo, on ɗon no faalnoo men yiidu, men haldii jooni men fotto ka mon." Jooni ɓen njowo wonɓe e arde ɗon mo njowo kala ardude njowo. Woni yimɓe 15. Ɓe yeeto wonɗo on ka kuri e awa wonɓe arde ɓen ɗuuɗi, hannde kay ko yimɓe 10 woni ardude watta en enen njowo ɓen, wonɓe ɓen ka nder ɓeynguure. Wonɗo on ka nder maaki, ka nder kuri nder ton, o ɓeyda ndiyan, o ɓeyda lanɗan. On anndi maafe on tuma ɓe ɓeydi ndiyan woo, maafe on ko woni e welde kon hino ɗuytaade. Wonɓe ɓen ka yaasi humpitoy ɓe arde ñaamugol, hiɓe waɗanaa ñiiri, hiɓe mari maafeeji, ɓe ƴetta kamɓe kadi non jooni ñiiri ndi tawata alaa maafe ɓe addora. Ɓe ara ɓe hewta non ɓe tawa o ka kuri ɗo. Yeetee lan o maafe ɗo o yonay. Welende o maafe ɗo welay. Welata. Aw communauté internationale on ko non ɓe wayi. Si ɓe anndi a ɓeydi mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin fii yo yonu, ko honɗum ɓe waɗata? Kamɓe kadi ɓe addoray hannde kadi maaro, ɓe addoray hannde kadi njiiri ngiñe. Ɓe inna ma o maafe ma mo adduɗaa ɗo fii yo welan men. Men faala ya maafu tawa yonay maafe ñiiri ndi defuɗaa ndi, yonay kañum kadi ñiiri ndi men ardi e muɗum ndin. E ko raɓɓiɗi kon. Fii wota mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin ɗuuɗu, ko woni kon yawde ka yaasi, kamɓe kadi ɓe adday kon ko tawata ɓe waɗay, ɓe ɓetindiray, ɓe etindiray. Hannde kadi ɓe inna bon awa ɗi mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗo a ɗuɗɗinii ɗi. Menen non ka dakamme amen, himeɗen anndi naa ɗii ɗoo fof haanuɗaa jogaade hannde ɗo. Jooni, si a addii miranji tati, menen ko men woni e jogaade ɗi ko miran gooto, parce que ko ko adduɗaa ɗo kon yonataa fii yo waawu welange men menen. Si ko yo welu ko maa yo tawa hannde kadi ko ya waɗu ɗum ɗo fii yo waawu feppondirde e mum. Ko ɗon fewndiɗen hannde ɗo. Fii yon welu faamude wonande ɓen ɓe tawata annda. Tuma non ɓe waɗi ɗum, normalement ɓe woowi waɗde communication, ɓe inna bon ɓe dévalue mbuuɗi wonnoo ɓen Côte d'Ivoire no anndi ko ɓe innata kon dévaluation du franc CFA. Tan makko kanko Houphouët-Boigny. Fewndo leydi ndin fuɗɗii unaade, fewndo ɓe fuɗɗii ndi kombatude, fewndo ɓe fuɗɗii ndi sonjude. Ɗo non, mi yetnoke on nde ñande min ni signature o Simandou ko ɗum habbanoo. Kala ka tawno hari ɓe yurminde mo nun kanko Mamadi, kala ka tawno hari ɓe habbitii CNRD haa ɓe heɓa ko ɓe faalaa kon gaynii hannde kadi. Ndan puccu ndan hollaande hannde kadi kustongitii gerto. C'est dire saabeere nden hannde kadi tontaama. Wonande ɓen nanooɓe pulal fii on faamu, parce que mi jonnataa détail ji ɗin fow. Ko sakkinoo kon fii wota ɓe waɗu, ko tawata kon hannde kadi leydi ndin degrengol laddo on, yanugol mayri on. Ko ɗum ɗon ɓe habbino haa waɗa. Hannde kadi ka tawata ɗo ɓe heɓii ko ɓe faalanoo kon. C'est une question de jour hannde kadi wonɗen e mum, fii yanugol maɓɓe ngol. C'est une question de jour. C'est dire kala ka ɓe trompirta mo kon hannde kadi ɓe gaynii mo trompude. Il suffit tout simplement ko ɗum si mi wowli min ni tooke ɗe mo wondi e majje. Mboddi ndin soppiino mo. So geral non o ɗaɓɓi lekki kin, ce qu'il ne fera pas, c'est une question de jour yanugol makko ngol. Ko pulal non mi woni on e yewtude. Mi yiltito e mon onon julaaɓe ɓen. Yahee hetton mbuuɗi mooɗon ɗin, senson ɗi waɗon devise. Parce que ɓe yiltaaki goy e kon ko tawata ɓe sansude mbuuɗi ɗin, ɓe waɗa ɗi sili maa ɓe watta ɗi on ndimba. Ko woni ɓe yaltinde taw o biyeeji ɗo haa ɗuuɗa hannde kadi jamaa on inna moodi ɗi mbuuɗi no ɗuuɗi haa ɓe aroya non ɓe faamina ko solution ɓe addi. Ɓe sensa ɗi non ɓe inna hannde kadi ɓay ko wi'uɗon ko chiffre ji ɗin ɗuuɗi, min addi solution on jooni ɗen sensude mbuuɗi ɗin. Kono ko maa ɓe adora ɗo taw. O yii taw ɗo on fop on yalti on waɗi réaction on inni on faalaaka ɗi mbuuɗi, on faalaaka ɗi mbuuɗi, situation économique on moƴƴa watta ɗum. Ko ɗum ɗon ɓe habbino, ko ɗum kadi ɓe faalano. Ɓe aroyay ɗo non jooni ɓe inna ɓe analyse situation on ɓe ndaari ɓe tawi waɗugol ɗin biyeeji ɗon ɓe réglaali problème on. En fait, en voulant casser le thermomètre, on va pas faire baisser la température. Lorsque vous êtes souffrant d'une fièvre, la solution, c'est de prendre un médicament pour régler la fièvre. Mais c'est pas parce que le médecin vous a trouvé que la température de votre corps, elle est élevée, que pour pallier à la fièvre, il faut casser le thermomètre. C'est ce que le CNRD est en train de faire. L'inflation galopante de la Guinée ne peut pas se régler par un coup de billet. C'est pas le billet qui constitue le problème. C'est sûr que vous avez réduit le volume d'argent que les gens vont prendre pour aller acheter un sac de riz. Ça, vous aurez réduit. La seule solution, c'est que désormais, une femme n'a pas besoin d'avoir un gros sac avec cette insécurité pour aller au marché. Elle peut prendre ce billet, ou deux ou trois à la limite, aller faire ses courses. Ça, c'est une solution. Ça, sur ce domaine, nous sommes unanimes que vous aurez réglé le problème de volume. Mais le sac de riz qui coûte 500 000, elle a besoin d'avoir cinq billets de 100 000 pour aller acheter ce sac de riz. Là, vous n'avez pas réglé le problème. Là, le problème, il reste. Maintenant, cette personne qui va acheter ce sac de riz à 500 000, si son revenu n'est pas de 5 millions, vous avez amputé plus de 50% de son revenu. Donc, son pouvoir d'achat va être toujours faible. Vous n'avez pas réglé le problème. Et tant que vous n'avez pas dit la vérité aux Guinéens, que vous êtes en faillite, ces sommes d'argent que vous êtes en train de distribuer ça et là, vous savez très bien que ce sont des narcotrafiquants qui vous ont donné cet argent. Voilà pourquoi, puisqu'il y a la direction de la DEA qui est aujourd'hui dans vos clôtures, dans vos murs, il fallait trouver un fusible. Voilà pourquoi vous avez pris le neveu de Idi Amin. Comment il s'appelle d'ailleurs, c'est Mada, c'est Sidiki Mara, pour le livrer dans la gueule du loup. En fait, c'est lui qui a été votre agneau de sacrifice. Parce qu'il faut montrer des narcotrafiquants. Et lui, vous avez pensé qu'il est dans ce secteur. Voilà pourquoi vous voulez le... Ces vérités, il n'y a personne pour les dire à l'opinion. Voilà pourquoi il a été arrêté. Son arrestation, c'est une pierre à trois coups. Je ne donnerai que deux coups. Les deux autres, je ne les évoquerai pas ici. D'abord, c'est parce que vous savez qu'aujourd'hui, les organisations qui luttent contre la drogue, vous avez vu en Amérique latine aujourd'hui, c'est la priorité des États-Unis d'attaquer et d'éradiquer ces narcotrafiquants. Mais lorsque la coke quitte l'Amérique latine pour se retrouver en Europe, elle transite d'abord par l'Afrique. La Guinée-Bissau était la plaque tournante jusqu'à l'arrivée du CNRD. La Guinée, c'est l'endroit duquel partent les quantités de drogue pour se retrouver en Europe. Ça, les Européens le savent. Mais puisque certains d'entre eux sont vos complices, c'est finalement les États-Unis qui ont décidé pour régler ce problème de narcotrafiquants qu'ils vont aussi avoir les projecteurs sur la Guinée. Dieu merci que nos alertes ont porté fruit. Ils ont braqué encore une fois, comme c'était au temps du président Alpha Condé. Quelques jours avant le coup d'État, comme par hasard aussi, il y avait ce département de Drug Enforcement Agency qui était en Guinée, la DEA. Elle était en Guinée, le département d'investigation contre la drogue, ils étaient en Guinée. Pour pouvoir leur donner quelque chose, pour ne pas qu'ils partent comme ça ou qu'ils aillent sur la vraie piste, vous avez arrêté ce dernier qui est déjà connu dans les registres de certains départements qu'il fait cela. Et ça, c'est connu. Vous l'avez arrêté, lui. Ça, c'était le premier objectif. Le deuxième objectif, puisque vous voulez toucher un de ses proches, qui est Idi Amin, vous voulez vous débarrasser d'Idi Amin. Voilà pourquoi lui, il a été arrêté. Lui, Sidiki Mara. Pour que vous puissiez le lier à ça, ou pour que lui, il réagisse à cette arrestation, parce que c'est un membre de sa famille, et là, vous allez faire de lui comme vous aviez fait pour Sadiba Koulibaly. C'est ce qui est dommage, c'est ce qui est triste. Vous allez vous manger entre vous. Personne ne lèvera le moindre doigt pour ce que vous êtes en train de vous faire entre vous. Mais épargnez les civils, épargnez les Guinéens. Bala Samora, tu penses être à l'abri. Tu ne vas pas échapper. Mamadi, ce qu'il a décidé, il va finir avec vous tous. Vous êtes les agneaux de sacrifice, vous êtes les fusibles qu'il faut faire sauter. À un moment donné, Farana avait semblé prendre le dessus sur Kankan. Kankan maintenant s'est réveillé, ils vont vous faire payer toute la souffrance, toute la pénitence que vous les avez fait subir à un moment donné. Vous êtes quatre officiers contre un seul du côté de Kankan. Contre cinq civils du côté de Kankan et un seul civil du côté de Farana. Mamadi va vous montrer que lui, le seul agent en uniforme de Kankan, va finir avec vous les quatre hommes en uniforme du côté de Farana. Il a juré, il a dit ça à un responsable d'un service de renseignement, pas des moindres, il a dit qu'il va finir avec vous. Si vous n'êtes pas au courant, aujourd'hui nous vous l'apprenons. C'est qu'on vous avait donné une force à un moment donné pour qu'on semble croire que c'est vous qui avez le dessus sur le CNRD. Aujourd'hui, vous n'êtes que l'ombre de vous-même. Vous ne représentez absolument rien. L'homme de Kankan va finir avec vous les cinq. Le civil, il a déjà utilisé. Aujourd'hui, Dansa est complètement mouillé dedans. À tel point que lui, il ne cherche qu'à sauver sa tête. Lorsqu'il avait introduit cette règle de double nationalité, il sait les reproches qu'on lui avait faits. On l'avait appelé au bureau, on l'a sermonné comme un enfant. Il est sorti de là petit dans sa plus petite expression. Il sait, s'il vous a pas dit, nous, nous vous le disons ici. Voilà des vérités que personne n'est là pour vous les dire. Quand il a introduit cette loi dans leur projet de constitution, Mamadi l'a appelé pour lui dire : Ah, donc je vois là où tu veux aller. Tu veux que je me sépare de ma citoyenneté française pour accéder à un pouvoir que je sais qu'il ne m'est pas du tout garanti. Il lui a parlé comme un gamin. Finalement, il est sorti de là petit, en sueur. Mamadi l'a menacé comme on menacerait un vulgaire malfrat. Il a été celui-là qui a été raboté. Et vous tous de Farana, vous savez très bien que votre affaire de Sankara là, votre affaire de Sékou Touré là, si on n'en parle plus, c'est parce que vous savez que maintenant vous cherchez tout simplement à sauver vos peaux. C'est dommage, c'est vraiment triste. Mais bon, c'est entre vous, hein. Nous, ça nous fait absolument rien. En tout cas, les gens doivent savoir que la solution finale, l'objectif, le terminus du CNRD, c'est le changement de la monnaie. Je réitère encore une fois, je reviens. L'objectif définitif, ce n'est pas d'avoir de grosses coupures, ce n'est pas ça, parce que la crise, elle est là. C'est en espérant changer la monnaie pour aller vers la masse monétaire réelle du pays qu'ils vont avoir le répit au niveau des organisations internationales. Mais le mal est déjà fait. L'inflation, l'hyperinflation, elle est inévitable. Faites aujourd'hui une demande d'envoi de conteneurs. Et d'ailleurs, cet exercice, nous allons le faire. Nous allons contacter les compagnies maritimes qui vont en Guinée pour leur demander de nous faire des offres de transport. Nous allons le faire sur plusieurs pays. L'Europe, l'Asie, l'Amérique. Et nous allons mettre sur la place publique les tarifs que coûtent les transports d'un conteneur de 40 pieds des différents pays, que ce soit l'Asie, l'Europe, l'Amérique. Et vous-même, vous allez faire votre propre lecture, votre propre religion. Et là, vous allez comprendre que lorsqu'un produit va arriver en Guinée, il va vous coûter plus cher qu'il le coûtait il y a quelques semaines, même pas quelques mois, hein, il y a quelques semaines. Et ça, c'est vous qui allez le payer. Ça, c'est le résultat de la mauvaise gestion du CNRD et de la situation catastrophique du pays. Parce qu'il y a eu de nouvelles charges, il y a eu des retards que ces compagnies ont subis et ces compagnies ne vont pas laisser ces pertes-là comme ça. C'est vous qui allez le payer. C'est la sanction qui va être faite sur la Guinée et malheureusement, c'est le pauvre citoyen qui va payer ça. Si on vous avait pas dit aussi, nous vous le disons pour que vous vous préparez déjà mentalement. Là, nous ne parlons pas des billets d'avion, hein. Aujourd'hui, les solutions envisagées par certains opérateurs économiques, c'est de faire débarquer leurs marchandises par le port de Banjul, donc en Guinée-Bissau, par le port de Sierra Leone et par le port de Dakar. Parfois, certains même du côté de la Guinée forestière par le port d'Abidjan. Vous imaginez ? Du jamais vu. Les marchandises de la Guinée forestière vont désormais débarquer par la Côte d'Ivoire. Et c'est par voie terrestre que ces marchandises vont rentrer, dédouanées par voie terrestre, mais pas par le port de Conakry. Vous imaginez ? Parce que pour la même distance, parce qu'un conteneur qui quitte par exemple la Turquie, qui doit arriver à Conakry, un conteneur qui quitte Turquie pour arriver en Sierra Leone feront le même temps. C'est la même destination, c'est les mêmes distances et c'est presque les mêmes situations, les circonstances de route. Mais puisque arrivé au port de Sierra Leone, au port de, comment j'appelle ça, de Freetown, le bateau va accoster plus rapidement, il va débarquer plus rapidement. Le bateau qui va arriver à Conakry, contrairement à celui de Sierra Leone, va avoir du mal à accoster, donc il va être à rade avant d'être à quai. Et lorsqu'il sera à quai, il va prendre beaucoup de temps pour débarquer. Parfois même, on va le retirer du quai. On va l'envoyer à rade pour que des marchandises, parce que c'est maintenant le sauve-qui-peut. C'est par affinité, c'est par accointance que les marchandises sont en train d'être débarquées à Conakry. Et ça, ce n'est pas sans conséquence. Ça, vous allez payer ça très cher, vous qui êtes en Guinée. Et vous pensez que c'est à nous que vous êtes en train de faire du mal. Lorsque vous supportez ou que vous taisez sous un mauvais régime, c'est vous qui allez en pâtir, c'est vous qui allez payer. Même si les gens, comme j'ai dit, l'alternative, c'est de faire débarquer la marchandise par ces ports et après les faire rentrer par voie terrestre, ce sont les transporteurs qui vont en bénéficier, pas vous, parce que le coût de ce déplacement, quitter par exemple Banjul pour aller à Conakry, pour aller à Labé, il y a un coût supplémentaire par rapport à ça. Et ceux qui vont souffrir le plus, c'est ceux qui sont à Conakry. Des produits vont manquer à Conakry, des véhicules vont manquer pour transporter certains produits de Conakry pour l'intérieur. Ça, si on ne vous l'a pas dit, nous vous faisons ces révélations pour que vous soyez déjà au courant. Mi arta e pulal. Si ɓe yeetaaki on, ɓe anndinaali on hannde ɗoo, si tawii a lanndike e ko ɗum men waɗata ka balɗe wonɗe e arde ɗoo, men contactay kala ɗin compagnieji ɗi annduɗon, de manière anonyme, hara ɓe anndaa ko menen, équipeji amen ɗin naɓanay ɓe emailji fii yo ɓe yeeto ko jelu conteneur 40 pieds iwirta, par exemple, Turquie, ko jelu o iwirta Chine, ko jelu o iwrirta Hollande, ko jelu o iwrirta Canada, ko jelu o iwrirta États-Unis. Ɗii ɗoo fow, si ɓe waɗii offreji ɗin, ɓe wi'i ko tel, ɓe winndi kadi conditionji ɗin ko jelu yarata, mi waɗanay on captureji ɗin, mi waɗana on ɗoo fow piyon. Faamon ɗon non, o marchandise ɗoo fow, so hewtii Conakry, e hoore kon ko o satti ɗon kon, o yoɓii ɗon kadi douane e taxeji ɗin fow, o yaltii ko onon soodoyta ɗon. Ndaaron ɗon non, ko honɗun waɗi non si ɓe yaltini ɗii biyeeji 50 000 e 100 000 ji ɗoo? Parce que hannde kadi kala ko soodayno ɗon ko tawata ko 500 000 wonta e 900 000, wonta e 1 million. Ko ɗun non woni objectif on ɗun ɗoo fow, ko yeetagol on ka jooɗiɗon ɗon ɲande woo ɓoggol ngol, ngol ɓurtay tun woni ŋeerude ka daande mooɗon. Ɲande woo on ɓurtay tun woni ɓillaade, ɲande woo CNRD ɓillay on woni. Si on waawaali non faamude ɗun ɗoo, immoɗon, yahen ɗon non dernier point meɗen on, waɗon no Sigiri waɗiri non. Ko honɗun ɓe ittiri ɓe préfet ɓe ɗoo? Ko parce que no tawannoo e négociation ji ɗin fii yo Sigiri kalmo, fii yo Kurusa kalmo, fii yo Manjana kalmo, fii yo Farana kalmo. Yo préfet ɓe wonɓe ɓen e hoore ɗii préfecture ji ɗoo yo ɓe yahu few. Jooni non, puisque CNRD no hersi yo inne, préfet on Sigiri ittaama, préfet on Manjana ittaama, préfet on Kurusa ittaama, préfet on kala ɓe annduɗon ɗoo ittaama, fii yo inne bon ko pression ɓen wonɓe ɗon ɓe waɗi ɗun ɗoo. Ɓe wakkili hannde kadi waɗugol changement on général, ɓe itti mo kala ka woni ɗon. Ɓe waɗi jeu de chaise. Si on anndaano ɗun ɗoo, kaɲun kadi toola ari anndini on kon ɗun wonnoo ɗun ɗon on. Donc on anndi contrairement e no ɓe faaminari on non wondema ɓe reculata, leur main ne tremblera pas, nawol ɓe reedu ko ejo ɓe jooɗii. Si on maƴinii ɓe tun ɓe dartotaako hannde ɗoo. Tentinii non Haute Guinée, parce que mascarade mo ɓe fokkintini on, recensement mo ɓe ɓuri waɗde on, ko Haute Guinée ɓe waɗiri mo. Si hannde ɗoo tun yiite huɓɓii senngo Haute Guinée ton, ɓe anndi hannde kadi haray ɓe waawoytaa waɗoyde on bourrage maɓɓe ɗon. Si gere hannde ɗoo waɗii Haute Guinée, haray ko option ji ɗiɗi ɓe jogii. Ɓe yaha e élection mo tawoyta senngo Haute Guinée ka hooriri ton, o waaway waɗde plein makko on. Janngo non mi aranta en détail ji moƴƴa. No mi inniri on non, chaque candidat, deal mo ɓe waɗidi e makko on, rôle mo jouidi on e maɓɓe. Ɓee ɓe wonɗo yiide ɗoo, ɓe fop ɓe maridi e maɓɓe relation. Ɓe fop. Fow non kadi men yaltinanay on de A à Z mo kala golle muɗum on, kon ɗum waɗi, kon ɗum woni deal on, kon ɗum ɓe jonnira e ɗin mbuuɗi ɗi ɓe jonnaa ɗo. Janngo si Allah jaɓi, révélation ji ɗin vont être de taille si Allah jaɓi. Arten non e yewtere nden. No mi wiiri non ko option ji ɗiɗi. Ɓe yaha e on élection mo tawata mo anndina o populaire, ka hoolori waɗorgol bourrage on, si tawi gere no waɗi ton hannde kadi o yaha o perdoya. Kon ko tawata il n'est pas prêt à l'accepter. Ou bien ɓe repoussa élection ji ɗin yo tan ko yo muraadu ndun repreno ton. Pourquoi? Ɗon anndi ɲande élection ji ɗin, ɲande sélection on, on jour ɗon ko ma ɓe heɓa ka image yaltine. Parce que contrairement e ko wannoo kon ka référendum, cette fois-ci ɓe décidi ɓe filma e ɓe holla jama on wondema qu'il était légitime. Hiɓe anndi kamɓe tigi ko ko ɓe waɗi ɗo adoption o constitution maɓɓe, hay médiaji ɗin, hay représentant ɓe ɓen tigi no reeni ke yimɓe yaltano. Cette fois-ci non hiɓe décidi Haute Guinée yimɓe yalta e waɗi lappi. Hiɓe anndi ko ton ɓe waɗi recensement maɓɓe mo tawata on ko hay ɓiɓɓe ɓe recensi, boobooɓe. Hiɗen annditi ko ɓe innuno wo ko recensement on ko RAVEC. Ko hay ɓe alaa duuɓi ɗin no recensa, ɓe inni koye ɓee ɗoo non ɓe yaltini kala ɓen ɓe alaa 18 ans, c'est faux. Carte je no naɓanaa to woɓɓe tawɓe ko 14 ans jogii. Kono ɓe tewi pas ɓe waɗi ka paramétrage carte ji ɗin naɓana ɓe ɗon. Annditi Bawuri ɲande goo arno yewtude, arten ka yewtere makko. Ɲande goo mo yewtude o inni wo kala mo yaali waɗi recensement waawataa yaade winndoyo e lekkol. Yimɓe ɓen inni, ah, recensement on na fii marɓe ɓen 18 ans yaha votoya. Si tawi non goɗɗo waawataa winndoyaade e lekkol parce que o recensaaki, kono ɗum ɗo woniri. Yimɓe ɓe wolno ɗum. Bawuri, mi yeetike on ko wonɗo en otage. Bawuri no waɗande révélation ji mo yewtude en ɗin ɗi tawata o waawataa ɗi wowlude. Mi yettaako on kono mi woni hendorde ɗo information. Yaafee lan, anndi piiji gon ton si ɗi waɗi, mi tawi ko ma mi jala ɗi quoi. Mi jalay ɗi. Mais bon, arten e yewtere men nden pour que ce soit plus sérieux. CNRD no waywa mo muusu reedu nangi, mo tawata reendu no dogude. Hannde ɗo on nayo e mo ittugol hendu. Si en memminike hannde ɗo ni, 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 CNRD waawataa en dartaade. Si min ni no memminagol men, nayo jama on yaltu tawa. On yii ɗo fewndo Kankan, fewndo Sigiri memmini e Manjana. Mi yii yimɓe no yaltina discours ji inna, ana wo tagi, waɗee ton hakkundeeji mon. Ko o ella ɗo wonɗen. C'est-à-dire ko ɗum woni tampinde en. Si njaggu ngun arii, ta nangu wi'ugol hankin ka mi sonjeteno kaari dartanooki, hari mo jokki haaju makko. Na réalité gooto on jogi ɗon. Kanko hari mo ɓuttini, o arata o itta kon ko ɓuttani mo ɗon. Si hannde ɗo no yehi haa kan kadi o sonjike ka sonjineɗaa kon, yettu Alla o moyen kan kadi o yii ko marnoɗaa kon, o yi'aniima o faami. Fewndo wonnoɗaa waɗde cippiro, na fii yo tawte wonnoɗaa waɗirde, ma ngayngu makko wonnoɗaa. Ko fii yo yimɓe ɓe yi'u goonga maaɗa on. Si goonga maa on hannde kan no yaltiti o yi'i, yettu Alla, objectif maa on woni atteint, a hewtii ka faalnoɗaa ɗon. Si tawi non hannde kadi a accidii mo e hoore makko, ɓay tun hankin o wallitanooki ma. Alla addanii ma ballal. Tawowal ko ɗum ɗo wonnoɗaa wullande fii mun, ko ɗum ɗo faalanoɗaa. Jooɗoɗaa ɗaa non an hannde kadi nanngaa wi'ugol, ok, ɓay min o wallitanooki lan ñannde mi wonanoo sonjeede, hannde min kadi mi wallitataako mo. Kanko kadi o yi'irte no wonnoɗaa mo yi'irde non fewndo tawnoo hiɗa sonjii o wallitaaki ma, ko non o yi'oyee ma. Si tawi non ɗa anndi ɗum ɗon a yiɗataa yo wonu hoore ma, yo o yi'ire wa on mo tawata haajaaka e makko, wallito mo e ka woni ɗon kun e mun. Pullo Fuuta woo, si a yii sondu e hoore ɗimmoojo maa, taw wi'u immii e hoore ɗimmo an, o wi'u immo e hoore amen, ɓay o immoto e hoore on ɗon tun o yaha o jooɗoo e hoore ma. Donc, pour résumer live meɗen on ɗon, pour faire simple, mi artita e ɓen tawɓe ɓen ko jooni ɓe hewti en ɗoo. Toɓɓere aranere nde wi'uɗen Baawuri yalti inni ñande ɓe moƴƴi fuɗɗotoo golle ɗen fii ɗee ɗate, Maamun Labe. O inni wondema hakke maa ko golle heɓotoo Lagine, yaltunooɓe ɓen yehi ka janani rewride Nicaragua artay. O suɓii ɓe Nicaragua ɓen. O wowlaali fii rewɓe ɓen ka laako e immi ari hewti Europe. O wowlaali fii ɓen ɗon. Fii honɗun? Hiɓe faala, ɓe anndi hannde ɗoo ko Amerik immantooɓe. Jooni non ɓe faala, hiɓe faala wewlinde Ameriken ɓe ɓen fii yo ɓe yeƴƴito e maɓɓe. Hannde ka ɓe anndi ɗoo ɓen hino faala raɗaade hoɓɓe ɓen. D'ailleurs na Amerik tun ko leyɗe janane ɗen fow ko ɗun ɗoo hannde woni e gollude e mun. O waɗi nden yewtere fii yo ɓen firane inne a jaka ɓee ɗoo ko dogi ko tampere, ko sengo ka mbuuɗi, ko fii ɗaɓɓere mbuuɗi naɓi ɓe. Hannde kadi hara ɓen ɓe heɓay ka ɓe rewtira e muuɗum, ɓe ɓaaritoroo, ɓe artira on onon, wonɓe ɓen hannde ɗoo États-Unis. Ɓe inna ko on immigrant économique. Ko ɗun ɗoo woni huulande makko nden. Ɗon non ɓe heɓay nafaaji kamɓe tati. Nafa arano on, kala natteteeɗo ɓay tun ko kamɓe collaborité e muuɗum ɓe heɓay mbuuɗi, sifa ko woni e feƴƴude kon Europe, particulièrement Allemagne. Kamɓe ɓe heɓay ɗoo ka ɓe wallitora mbuuɗi. Ɗimmel muuɗum, ɓee ɗoo ɗoo yo sonjuɓe collaborida e maɓɓe. Si on faala non faamude moƴƴa, ndaaree hannde ɗoo ɓen tawɓe hino itteede, natteede Afrik, tawooɓe ko Lewoneeɓe e Nigérian ɓe hannde ɗoo ko Ghana jaɓi siñidugol e maɓɓe. Tuma Sierra Leone, Lewoneejo kala tippinaa Ghana, Ghana henndoto mbuuɗi fii ɗun ɗon. Ghana gera oo ɗoo hootoya ka maɓɓe. Ko Sierra Leone o hootirta, hootira ton. Si ko kala wowloowo dow anglais, ko Ghana wona e nattireede. Lagine non kañun kadi faala wonude ndin leydi ɓay Senegal jaɓanaali ɓe, jaɓanaali États-Unis ɗun ɗon. Yo Lagine waawu henndaade ɗun ɗon, et c'est encore l'information du jour, kala wonɗo wowlude français ka sous-région ɗo, woni ko Sénégalaisjo, woni ko Mauritanienjo, woni ko Guinéenjo, kala natteteeɗo ɗon, kamɓe hara hannde kadi ko kamɓe collaboridata e États-Unis, ɓe henndoo ɗin mbuuɗi ɗon, ɓe ñawlee, ɓe wona crédible, hara pression waɗaaka hoore maɓɓe. Ko ɗun woni fondo makko on kanko Baawuri. Ko ɗun waɗi o nde yewtere ɗon. Go'o. Omo ne wowlude ɗoo kon non, taw yeggito meɗen jogii, no anndirnoɗon non mi wowlaniino on nde ñande, mi wowlii département, ko ɓe inni mi ko, taw mi wowluto hannde kadi fii mun. Information on ko iwɗo e département annduɗo fii ko mo ne wowlude kon fii mun. Go'o. Ɗimmel mun wi'uɗen ko Karamo Kaba yalti ɗoo wi'i biyeeji 50 000 e 100 000 no waɗeede ko ko toola wowlanno on ɗoo lebbi nayi ɓaawo ɗoo. Wondema ɓe sensay mbuuɗi ɗin ɓe waɗa ɗi soit dimba maa ɓe artita ka sili. Si ɓe waɗii non ɗin ɗon kala ka woni 5000 ɓe ɗuytay zéro on. Ɓay non mi yaltii ɗun ɗoo wowlii ɗoo yo ɓe ɗuytu zéroji ɗin, ɓe ɓeydude ɗi tawo haa tawa hannde kadi mbuuɗi ɗin onon tigi on waawataa naɓude on rythme ɗon, ɓe sanzoya non mbuuɗi ɗin ɓe artira ɗi. Fii non yo daɗu ɓe itta on ko wonɗo millionnaire ɓe ɗuyta on, parce que objectif on ko honɗun? Kala wonɗo millionnaire hannde kadi, wonɗo milliardaire ko e wontu millionnaire, wonɗo millionnaire kala wona gaasi millionnaire. Fii non wota on perdu valeur mooɗon on, jawle mooɗon ɗe marɗon ɗen yaltinoye mbuuɗi ɗin, itton ɗi franc guinéen, sanson ɗi waɗon euro maa waɗon ɗi dollar. Ɗun ɗon, ko ɗun woni ko nanoton ɗon kon faamon. Ko ko mi wowlanno on kon lebbi, ɓe yalti ɗoo non, kamɓe tigi ɓe wowlani on. Ko ɗun ɗon woni toɓɓere ɗimmere nden ka ñoggingol faamon. Toɓɓere tammere nden, Habib Marwan heɓi hitaande hino suuɗaa. Billo Ba ɓurii hitaande. Fonike Menge ɓurii hitaande. Aliou Ba hino sutaade ɗoo hitaande gibi Aliou Ba. Aliou Ba nannganooma d'ailleurs 26 décembre. Hiɗen arde ɗoo neeɓataa ɗoo wona e 26 décembre gibi Aliou Ba nanngaa. Himo naadaa kaso ngu duuɓi ɗiɗi. Nde mo yaltoya ka kaso ɗoo, haray fii ko inetee élection gaynanooma kamɓe ko ɓe woni e waɗde kon. Ɓee ɗoo non fow, si en immike no Sigiri immorannoo non fii oo wi'eteeɗo Caam, ɓe yaltay. Toɓɓere tammere nden non, ko ɓay ɓee ɗoo immike, CNRD naɓi délégation kisan ton Mori Sanda yehi yewtidi e maɓɓe. Inni ko honɗun faalaɗon fii yo ɓuttu, fii wota on waɗu gere. Ɓe inni préfet on o yahay few, gouverneur on kañun kadi yahay few. O inni ko ɗun ɗon tun faalaɗon, ɓe inni nayi kanko tun, men naɓay kadi luttuɓe goo. Manjana wowli la même chose, Kouroussa wowli la même chose. Kala ɗin ɗi annduɗon préfecture ji ɗi ɓe hoolori ɗin ton wii la même chose. Ɓee ɗoo le ko balɗe ɗiɗi yalti, balɗe ɗiɗi pet fii aaden gooto. CNRD rekili waɗi ko ɓe wi'i kon. Si Haute Guinée waawi waɗinde ɗun ɗoo CNRD, ko enen ɓuri ɗuuɗude. Régionji luttuɗin fii honɗun e waata immanaade enen kadi ɓee ɗoo yimɓe meɗen? Fii honɗun? Immagol meɗen on non, enen mi yeetike en hewtaa haa sunnen pineeri hay nokku. Hewtaa haa innen en waɗay ƴiiƴe alaa, yiite alaa, hayre alaa, hoyre alaa. En wowliino ɗun ɗon, ko formule mo jogiɗen ɗoo. Il suffit tout simplement yen darnu leydi ndin, darnen activitéji ɗin, ɓay e yii ka fokkitaa ɗoo hannde, ko inflation woni e arde. Dans les jours à venir, goɗɗo iwa e intérieur, o arda e tamaati makko, o arda e pomme de terre makko, o ara o yeeya ɗun ɗon. O hendoo ɗin mbuuɗi, o sutoyo ka maakiti soodoygol nebban, soodoygol farin, soodoygol sukkar, o tawa ɗin ɗi o ardi ɗon e mun ko kaydiiji o ardi e mun hakke maa, ka tawata ko lanndii kon yo soodo hodda e mun tawa waawataa timboyde. Hiɗon jooɗi onon on anndaa ɗun, hiɗon sikka tout va bien ka leydi ɗoo, parce que kala média haano ɗon yeetaade no ɗanninaa. Menen non men arii men weeɓitanii on ɗun ɗoo, men yewti 2 heures de temps, parce que 1 heure 47 minutes miɗo yewtude on. Mi yaraali, mi fowtaaki, mi waɗaali fus. Ko ko mi wowli ɗoo fow ɗon sikka mi ar wowlugol ɓay min mi alaa ka mi waɗa. Ene onon ɗon sikka ɗii ɗi mi yalti mi jonni on ɗoo fow, mi wowlaniino on ɗi goɗɗi ɗin heɓiino lebbi, ɗon sikka ɗii ɗoo fow mi hottoto woni tun mi ara mi wowla. Ko honɗun woni nafa on? Yeetee lan ko ko arɗon ɗoo itti ɗon wulaa, ko ko arɗon jentiti ɗon ɗoo fow mi wowli, mi horja janni ɗoo fow. Yeetee lan ko honɗun woni nafa on? Ko en gayno ɗoo jooni ɗanni non, yahon naato waaloyo ɗon moƴƴa. Hiron haa weeta. Immoyo ɗon bimbi, wi'on, "E, hankin kadi Toola wowli." Koye keller ɗaaninoɗaa ɗun? Mi accino mo wowla ɗun, goy mi tawi mi ronki. Ko ɗun wowloyte janngo bimbi. E, mi wonno ɗon mi hiiruno, e, o wowloyno ka fen, o wowloyno ɗon goɗɗun kon. E, awa, ok, si mi hettoyke ɗoo jooni, mi ittii kooƴe, mi ekkitoy mo ko heddii kon. On non no wowli. Vidéoji on ɗin no ɗuuɗi, haa ɗi juuti, haa feƴƴiti. Mi alaa on tan ɗon fow. Ay, o wowla ɗun tun, o ñoggina seeɗa. Mi wowlaali lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, balɗe jowi. Miɗo jooɗii, miɗo deƴƴi. Mi arii ɗoo hannde, mi weeɓitanii en fof, mi yuɓɓindiri fof, on yi'i. On yi'i kadi goonga on, ko mi woni e wowlande kon fof kadi no yaltitude. On yi'i. Fii honɗun sali ɗon? Fii honɗun? Fii honɗun en faalanaaka hoore meɗen ɓuttu? Fii honɗun en faalanaaka hoore men jam? Fii honɗun en faalaaka teddude enen kadi? Cam, neɗɗo gooto, naa o politicienjo, naa o ardiiɗo syndicat, naa o fus. Jaka oo ɗoo no hitti ɓuri Alhaji Sellu ne, o wi'eteeɗo Caam ɗoo ne. Jaka o wi'eteeɗo Caam ɗoo no hitti ɓuri Aliou Ba. Jaka o wi'eteeɗo Caam ɗoo no hitti e ɓe Haute Guinée ɓen ɓuri Habib Marwan Camara. Jaka oo ɗoo wi'eteeɗo Caam mo tawata naa o ardiiɗo hay huunde, ko ɓay tun yimɓe makko ɓen Sigiri inni poklenji arataa ɗoo, e graderji arataa ɗoo, hay huunde arataa ɗoo jasa leydi amen ndin. Hannde kadi on gaynii men sonjude ɗoo kaŋŋe amen ɗen ɗoo gasata. Ɓee ɗoo ɓe immike, ɓe wowlii ɗun ɗoo ñallal gootal, balɗe ɗiɗi, tawi yiite huɓɓi. Goɗɗo aray ɗoo jooni, na, menen kono si ko Labe dey men memmini, ɓe aray ɓe waɗa men goɗɗun goy, si ko Pita memminino ɗoo jooni, aray ɓe gasii wakkile ɗun ɗoo. Kono si Sigiri memminike, Pita memminike, Manjana memminike, Mamou memminike, Kankan memminike, Kindiya memminike. Ɗun sikka CNRD waaway naɓude troupe e nokku goo, naɓa nokku goo kadi troupe goo, ɓee ɗoo fow yaha yi'a, ɓee ɗaa no felleede, ɓee ɗaa alaa fellude. Ɗun sikka ɓee tawɓe ɓe jonni aalaaji ɗin ɗoo, ƴettay ɗee pinkaaji yaha fella on, onon yiltitantaako ɓe kamɓe. Ko Pulal mi woni on e yewtude. Ko Pulal mi woni on e yewtude. Ko ɗun ɗoo tun ɓe habbii. O vidéo mo yi'uɗon ɗoo, ɓe inna ko kanko Alpha Condé pinkaaje no nanngaa ɗoo, ko kanko faalno waɗde coup d'État e hoore Mamadi, no yurmi, no kirɗi. Annditee 2022, no yawde 2023, ɓe yaltinani e wi'etee ɗon ko honno ko Keita. Ɓe inni mo o waɗi vidéo, ari o tuubani mo kanko Mamadi, ari ko coup d'État ɓe faalno waɗde, ko acte 1. 2023 ɗoo, ɓe servi en ɗoo innugol ngol, wondema hari coup d'État imo waɗde kanko Padre senngo iwrugol Libéria. Ɗon kadi ɓe inni wo ko 200 000 dollars no nanngaa ɗon joɗɗe wi'eteeɗo Shérif. Wasi haray coup d'État ko non weliri fii. Ɗoo na hay ɗin ɗon fof ɓe waɗi ko yimɓe seeɗa ɗoo ɓe nanngi, tawnooɓe woɓɓe hari no échange da e makko, woɓɓe naɓanooɓe mo message wi'a tun tu nous manques, maa ɗum on demande ton état de santé, ko honno wayirɗaa nder ton. Woɓɓe hara ko fii ɓay tun ɓe wi'i, jaka ko kanko marnoo goonga. Hannde ɗoo ɓe anndi woɓɓe e sooriiɓe goo ton ko innuɓe tun. Ɓe yi'i mo en pleine forme ka o yalti ɗoo kon, ɓe anndi il va très bien. Sabu ɗii message ji ɗoo tun woɓɓe e maɓɓe nanngiraa. E yii vidéo on ɗon ka ɓe yaltini pinkawoy kiiti seeɗa nii ɓe wallini ɗum. A wasi haray nanndi ko koy pinkawoy ɗon tun wawnoo arde itta laamu. Si ko nii nun haray no jaka nii e ɓii no ka renversuno ɗen laamu. Mais ko maa ɓe serva on ɗum ɗo, ɓe faamina wondema hari mo fokkitani. Mi anndini non, mi yewtii mo non kanko Mamadi e français. Min ni coup d'état ji waɗɗi la Guinée ɗin fof na ancien président ɓe waɗi ɗi. Kanko, par exemple, o itti ɗo Alpha. Kono na Sékouba Konaté itti Alpha, na Dadis itti Alpha. Dadis arno ka kaso, fewndo coup d'état waɗete. E ɗum, enfin, coup d'état de ka waɗete, Dadis alaa ka kaso, Dadis ari no Burkina. Kanko Sékouba Konaté ari mo France, fewndo coup d'état ka waɗata. Si tawi kanko ko soorijo mo tawata na ancien président waɗi coup d'état e hoore mo tawata ko président jo, yo anndu kanko kadi na ancien président jo woni arde itta mo. Donc yo ittu hakkille makko e ɓee ɗo tato non. O annda ko wonɗo takko makko, ma wonɗo do nder ton ka nder système, ko ɓen décidoyta ñande goo ara nanga mo ɗon, waɗa mo ko waɗoyta mo o. Mi torike Allah woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrindina sawabu, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Janngo, plein de révélation encore.